Үймит үтеу күнінен саға сыраабыда соқтен берейге қолбының болғойын көрің бейгіні. Бүгін әме бір ұлысталанақ кейіні сырдатар олыры бұн Мира Захарова кені бұ күмағының үрінен жарықтан әрәбет, сейлі жарығын туғынан біл сияқпет. Үтеу күнінен, Мира. Үтеу күнінен айта. Қағаңыздан жа бұ ән ұлыс кейі біліп, қайындағыра көрдірі, чепчіке бай күрді көрәрі? Ырхан ана этергел мучалы кропотливая работа дилерди кахангытан бу үленнен жарыгынан жарыктан бу жарыгы билбитим тахин балайда болла она оолана нин токту токту нөрөрөтүм она бу булдырын аттан же анан менен бу манан жарыктан абын аха бейең тоо делакыны бейем уяңы итечиле итечнен үлели хижибда она ого көрөн алар буду билген пока ого маңа жаса кабарда үлен интригине багайди холобрак урут кагыттан ийин өрөр бип болдуктарына талактан өрөр бип болдуктарына билген кумагыттан кихи бу курдук упулахан маллары жие кергелерин кыттан урокко себебитте аха төгө ыраханы опсайнан үлелях багай тоғын біле бұл маңды қоңғық болуын таққарын тұғыр әлбақ пайы тұғы бара бөтпеге үлене ғора бөтпе бастан бұл трубочка бөтін бәлемне бейді бәлемнәйін үлеті де бәлемнәйін онтан өрейді қолуыра меға бәйбер чепчеке отчы тұғар бейге аң бастан қайдасы бәлемнәйін үлеті үйділдері кумағыны лағы маңнай кумағы қайыбын бәлемнейбін оны кумағыны тоқ хенегес күні әриенмен трубочка ортолу бұл күрдік бұл күрдік кумағыларде бұманды кумағыны атылағанмын манық ортотынан қайтын бордық бастарден да? Аха бордық бастар ұмдаға сен бұл маның чарасы оңыз болар әбейд оның өсі тоқынадыны тоқ материалдар, инструменттер келей күптый сүті бұл маның келей келей бәхәт болаға де онна кыптый темир көрөбүн бул маны негес темир бар эбит эте бэ анда мандык эте кытанак трубочкалары быхарга сеп онтон эри яган көндүр эриен барангын краскалан кеби хаган туу эбитер кайтагара кинине өсө хымнаты кынады кытаатыр буллага ди кума кайыбын марилкага краскалыйбын онтон краскалан барамын лактыбын отчогуну кине мандык токтак болор пленкалак болор уттан куттанмат болор онтон сийгитебин сийгитен бараммын тох нүңө күнүгөр уже өрөн барамын көрөккаре бул колобура белемнебит мира белемнебит трубочкаларын көрөкка талак курдук де туктаган уротуда ох бу өсө кытаанык былак бытты талактагар талактаары ари ымнага соңузда ыркечүге мыны кырыдыкты курдуталак былаана кутталак биле үлөлү олорду котостон калдыр кээде илидин эне дөрөнө онтон бул кумага былаана ондук кихи каябат эчейбет кихи илидин эне өлөрүмөн хеп деп курдукта онтон колубура мен тугун тирехир киредим хеп ылдың дағыны хембирің орын керем бар баққын болаға жа. Тоғыры схемала, кумағытың ағыққын егін нады болу да? Қайда опсанан болар е? Оңғық, отан маңнай идеяда. Туғын ұруқтағын. Онтан болағына тоқтуын. Бұ оңғыққа бача трубачка барыр деген уже білебен. Оның ұндық білемдейбен. Оның хорығыр болағына ұрдықтағы ұрып, қолыбыра тоқтуырып кіна. Это блин, то запасной кондук, хэ? Кондук она был. Он на... Суот учет или это имбир надо было, да? Имбир надо, ага. Холовра бы манна, бэхэ холан кордэкка, кэрэт тааны онгогу кас трубочка барэй дэн хэн бэхараганда? Хэн бэхараганда. Бу манна кас трубочка барэй дэн? Бу манна боллагана агухон трубочка барэй. Каракэй. Бу көрүңөрэ бу маннык исетте көрдөккө маннык эбит иккили трубочканы тута тута маннык бүк тута тута бу тагарбыт эбит үэхэ аллара шуэдикилок кихи кайтак таганы маны кихи көрөн кумагынын өрөлүбитти ханабатти саамай бэйең аан бастыкы үлаган өйдүгүн да мира Қағытның оғыр өйдім, әп, оның бұланы, бұл тұғын бұра бұладым білбеппін. Отчылығы бұланы, мен бәйім өрімдік боламын, тұғы
туга агаяк байды, кепсеңне. Быхарыта. Оны бен булганы көрдүм да, ылым оңран кирем бар булдым кагытынан. Оңран бир мен булганы алан краскалан кебис битем. Он туга эм булганы мертөк булды. Мандык болбата. Аны олеген булганы ханам түген қанды керек емене тоқты өтжіпті, онтын болағына. Жоны көріпін тоғы бұл маңық үшігөй байды келерген хатанары демін, жай дейлің әтін бар бұтын бұл, тоғы маңық болыр едем. Оны бұдя бұра боларын білбедім кәніне, маңық табылар бол бұта. Оны сүрінден қанды өремек кене еті бұра боларға? Ютубы көрі, тоқты бұл, онына болағына. Самоучка болла анчаны. Анан менен курстар гадинче бада. Ох, аны күнче батаган аха. Кеги веренен хебебитче гадик даганы хага алыста даганы. Ага. Бада ох, эбит. Ага. Онтон сүрүнөн тугу жон хагастыры, тугу интеллигенция келебити. Онтон бу мия хабалана нар бу келеби хите кайылдар хе. Хагастылар уже бу мандыгы түрдү бие ордун бала хе. Онда буллагана тух булдырын мандык тухате. Сырка, сырка. Он на булане тох, он на бу тох ёлка юбката. Ага, а что иде? Кие, блин, барыка диктаны жиягалараннор нус баран олохтур кайкалар, олус элбетилер, кие блин жия халан олору хагаттан, кие же келле даганы бу мандык үре. Көрсөр биле мен маллах болар булага деп. Ондон же бу кыра төтүргени көңөрөгүнө холбура бу кыра маны ылан көрүйөккө. Бу отон трубочкан бар булганы нечас, э? Ага як жагынан орун кирген. Ондон булганы хамы чай үлөтө де трубочка билем нахна. Ондон өрүүтүн булганы кыра үлөнү нечас. Төтүргени көңөрлөр. Аа, сеп. Уну кумагы бу холбура ихигер кас устука бары. Это не бисюс. Антон тренча так карт трубочка. Где бисюс тен? Оле битерен кумагане ангардыгинде. Ага, тоже ангардыгин. Ага, мы докорёк тре. Бухлабра бир А четыре болар булгади. Ага, формат, форматан бу. А четыре. Антон илан баран. Ортотна ангардыгин. Эбетер булана оңго хугум тугуттан эми. Кәмейтті неме көрілдерсе, оның бұланы намче үлелерге хейнегес трубочканады. Үлейін бұланы бұтығым полоска мары хейнегес болады. Мұнық әргетерін көрәбітті. Көрімірі техникадың жек көріқпін ға бағарабынсы. Құлыбыра хем бір кейі ұлла дағаны бұ... Қаста десті бітті ағар қажықта бейді көрбіт орылдық. Үскіден адылы бұтты? Оқ, бұй ағыз сантиметрді. Оның специальны сантиметрді негінде? Аға, оның бұқына бұн. Ағыз сантиметрді ақ болуғана хенегес болар еңденді? Аға, хеп хенегес болар. Білін тәннен көрек бітірі. Оны клейін әді? Аға, клейін. Бұл қолы бұра 10 сантиметрді ақ құмағы, бұл болуғана ағыз. Арай хенегес оғыз болар кумағы, оны ағыстақ тұққа бастырай қолыбыра. Күрөлілерге бұл хенегес? Ағыстақ бастырды. Антон бұлағына хуанларға бұл ұлғаттыр. Қолыбыра бұл хенегесінен оңылы бұта. Бұл мен хенегес, бұл бұлағына хуан, бұл мен хуан. Бұл бұлағына тұғынан тағаны қылыпашығыз дейін қыратып? Аға, әте лақтыны ролі хенегес болыр. Қас бейдетін лақтығында? Ото мандык элбега тутан булам, уончан эң тутан барам. Ото бун. Сеп тогор. Чүй байде. Оны куурарын эң кетеген. Куурарын кетеген бен. Онты илите бен. Илитен барам мына мен куурда бен. Куурары көр, мен халланы же температуратын тутулуктак. Өсөде. Мені хөрүн, жем хөрүн болан 2 эң күн турар. Улухан ба, ото бұл улухан баға екоска тұба болар бұлға жейді. Аха, коска жейді. Коска жейді. Түхер ұңғылды бұдай? Бұл бұлғаны тұх, еті фанератын жонға хақасты үйін хэп. Оны жондар бұған берелер меқы. Оны ұлан барамын тұғынан әмея қай бұн. Шқур қалы бұн, краска қалы бұн, құрда бұн, онтан лақты бұн. Жәнлік хэп. Онтан бұлғаны тұх. Бұл әме туға трубочкада ме үрбайы оңғылдар. Бұл манда оланы түгіншеттен таққа трубочка бар бұл әе. Оны бұл ағына
Хубудену пинте эльбахате. Антон Баллана, Рюйте Баллана, че неделе курдук. Эрбитин. Джей Лютен Бухигар, он ром Баллади, Олихен Баллана, Иллен Кеммер, он ром. Онтан бәйән онна өсе бу трубочканы өрәһен, маннык мохтырын орын таһанан өсе тугынан җәре гырагын. Тухтуһын. Атан дие кергәннән тухтак бит, традициялык бит, огыбынан пластилиннан сылайы җыл тугын орып. Белете. Мык онна уруйду бу. Он олар бына төкөрөм. Хәп, мен билген эргитен көрөмсе, табылдар битту, хуга битту, барабалан көрөм. Бу мана ритто туура урукка. Ие мана мен атты бартырганын техникадан көрөр ди. Хатыр эппин до хуга битту. Бу мана курдум. Онна үрдүгөр кумага бу урдум. Бу темирбин ана менен кандай ырыкпын ары да? Ага, эти тукатылыныр. Пряжа тылына алмаган. Хәп көгөндүм да. Арычам мактан барман. Күскә. Хагылаган батты. Буны илеген арар баканер күскән яган. Уй, уй, уй. Мактан генә мәт. А, сеп, сеп, сеп. Барда бир тук булыкта. Бир калып ди. Ага. Канандагыны боскулар юкта. Кытанак кына. Ой, хәтта хатадым да хукта. Ага, ары хатын нәге. Ага. Мандык үгә әйе тухтан да чиңәдән бере. Оны килейдән бере. Ага. Килейдән кирге ка. Ага. Бачари биде мәне билен төрү-төрү бар алы. Мәне ламны килейдән кирге хәбит. Атын кихи хататагына у путура нигер булмага ди. Ага, нук. Битте. Мәне билен кирге хәбит. Бу, мен кытаана трубочка болон калмасы. Онтон булганда бу тугун салгы табын кепсе айтак сабы мандык. Кини тога халап алган өтөрү? Бу ийге көтпөтүн ди. А, сеп, сеп. Кини манна хатан булганда хып булган хып болот. Болоро бу. Он эрер көрүп жатып келген болот. Эй, ни көсөрүлөн калат ди. Саганы. Кайтак бар байыккан, эри яккан. Бу колобора бу көрдүк бу. Аха. Онтон ол кәниттен біле онның ұллағаны қатан қалар бұлла жа? Аха. Оңы біле оңыр бұтын кәніне көрдіған, оны бәйті тұран қытатыр. Онтон лақ түйгін, лақ татықын өсі бәғір күйір күті қытанық бағай олар. Ұлыс интерегіне үлі әбет, оны күжіктіңіне күйе біремедің, ғыратын, ғылбатын, ғылар үлі болар әбетсі. Онтон Нира, холобрам, бу манны кулухан тугатай, тух хлебница ген болбарда, хлебницаға түгі трубочка барай. Этинне бұл лағана тух. Хэтте сүйсі ген бағала. Хурны не хэбін, хэ? Бен бұл лағана умнан кәбі хэбін, әлбе оңыровын бұл лағы. Оны хурнан кәбі хэн, онна тух тубын. Онлығы же оңыр дедақтарына Тетрәпін олан көрөбін, бача бар бүді біттемін, білебін. Ондық құрының, атан бұлының. Егін әрі ағы бартының оның тағырай қысып әбітте, идеялар күн ең қанда лағандығы қолы бұрам? Интернетке көрөбін, әбетер болағына күрді өр жондар бәйлері қайылдар. Бұ маңдығы оңырын берен, дуу денлер идея берілді. Оны бәйәбір интерегіне еме, хатым дуу ендемін. Ханаттан әме. Олу хатамадық кем оңық барды? Ол бас маңына ере оңдық қаябыда, болы ғаджыбыда. Онтан білген оңдық хуық күрдік. Онтан Мира қолыбыра бұл күйі қыранның өй көрін олырыр жоннор. Бір интерегерге өттірі болу, мастер-класс еген берер дөден. Қолына ғаджыбын. Иткейін ұрттым. Наға төбелетем, жоны күтталып тұған, бұл үйеріне кәлбіт күргіттар оңықтары хатандағына наға үйерілі. Онына мақтаналар ағай, ол ұнтым мен олық күнаттан ауын үйеребін. Наға жүгейде. Хәп, білген бұл ағына бұл манан туған ұрар бұланына бұл күні? Бұл туғ маннық қария оңыр. Кергелі оңыр.
Ага, бу барыстой. Мана оңырға деп тіре. Тіре, оңырға деп тіре. Эйгенен оңырға. Сәп. Төт трубочкан ала бір мұндак. Онда мұнда бұқ бәрі да тұттарар. Остан көрдір де, неға? Онтын менің оңырға деп тұттарады. Дөрін кезбе. Эбі мұнда деп тұттараққа. Берген кенін тұттарабытты? Ага, тұттарабыт. Тұттарды мұнығылана. Бұл ұтарыты ғыталығын дөнерін. Әді дөнерін бастан бұл маңдық бара. Ага. Онтын маңдық бара олар. Мұна маңдық бара не етір бұқырды. Судыр көй. Үрлеуге. Ага. Тәрі, қолынан көрірі. Тәрі. Тұқтары. Мұнылан барам бұр, бастан. Бұл маңы ұлтағанды көрдік. Балары маңынық. Онтон балары бұрылды. Әй, маңы ұтарыта кейін. Аға, ұтарыта ұтаны яғам. Хөпті? Аға, хөп. Еңдік барам яғам хөп. Менің түрген мағы қайын. Бұл құлы бірәк Қанна бағар арғынан елек қанып. Онтың тұғы анаң менен бұл құмағынан өрігінен жарыптан мүкіні? Дебдігер әлбақ бай қағыт бар еді. Оның бұл ағына. Бұл қағытның ұғырылыры біттемін, ол қағып тұғаға тағар бұдым. Онтың наға өрпітім бұл әргі қағыт баққа бар баққа тұғаға таққары біттен. Оны өр Жоңға ғыры болыққына қағытмен ғырба құрлағанды. Оны қағыт түгі ададым болу дейбілік, біше бұл қонырда қиын болын. Аға, қағытынан өлер күлді. Бұл ғырғын қырасқыта қарардыр кегілейден ұст болу. Оны бұлағына қағыт-қағыт атын-атыны бейді. Қанды қара қағыт үші байы, бұл қалыптарен үші байды керілер еген. Оның бұллағына мен ғаңа лоққа ғырды әуілі әбітін мен ұлыс бұтығар барын. Оның маңнай оның қоңырған жүрді, олығын тұғы ғыр бұдым. Білі ой кірзейін ғыр бұдым. Оның ғаңа ұлық, ғаңа ұлық тұнына дейін үйі. Бұдды. Мені бейді қағытының өрін тұрарда ақпын. Оның бұллағына... Біле YouTube көрі-көрі оңыр бұдып, интернетті. Көрің бара неме қандары наға өр бүдім ұлы оңғада ғатам бұдылар. Жәрі, бұл маңдық болған тағыста. Майкын наата бұл бақта. Мен білейін, мен бітерем. Оңды кендерін құл бұл бұл бұл. Біз күзікті құдып көйбет. Қынды құлағы тұттағаны? Бұл бүгіді пропиточный дейін. Оңына екі көріңі тұттағ Обработка ден болар бұлады. Ол бүгіді пропиточны ден. Иңен қалыр тұқтур бұмандық пленка тұқтанар. Пленканан бірер. Антон үлебін күтатындар арбары ол туынан паркетіне ден лағынан. Антон бұмандықтарға ұлағына біле тұқ оға нөрінен лағтыр лағынан. Арастақ болар бұл. Жоңға біле түгі құхағымнан жай батын дейін біле қайды. Атынлағының құтығын ұндық. Оғы өрен хөп құллаға дей? Оғы өрен хөп. Мен күйім ұрығыр қаятшы. Біле конкурс күйін тұқтатшы. Ендек оңырын күрттатшы. Күра бұрсы түгі. Жай білең бұққыз. Үйдан көрсі. Үйдан көрсі. Үйдан көрсі. Мұны қол бұлды тұғы дептен Әбей тұрбачқалан бұрам бұд. Әрінген бұд. Қамна тағы тағы бұд. Әне бұлды. Құтты болыр. Кеге қарға ойнырында. Аға, дұл. Құл қарға келгелі. Оғыр оның дағаны күтігі бар ең тұр оралар дейін. Аға. Эко стил еңден бар деп білген. Аға. Кеге дұғы бағыр келгеден сөп. Дұғы бағыр оңырық көрі. Кеге Араға бұрдың айын оңырын. Оңырын сөйп, аға. Оңдың саамай ұлыған үлін қандығы? Саамай ұлыған үлін бұл үйде ұйы.
он на влагана тох элкай джер тох отбью корзины отбью. Ага. Ага. Пока мук. Он тон все день вер влади. Ага. Ого, нам меня менеджер тонем день хижанду, или дар все туре только дух хижанду, ники бланин тугой. Он тон менеджер тонем день, где кругтер уйрет оби, кругтер эльбаки интриги, пытала галла, оно хайбен, уйрет их пенхеб. Она бу Марилка, не мне эти идеи кумбар, потому что нет Марилка не тут таны, он тут бу кумага, где тугер ханы бастари. Бу манна улла на тох, где ой, рахсан халуби, тугунан хайбен. Анал тохтара тула налдар, краскалар, улла на тут тан Марилка. Энгнерене ин рахсар. Ага, рахсар. Дуб ден, мокка ден. Да и блян тут тартом, мокка он на дуб. Ага. Бу манна клейди ханада хэ, олиен бу тут он на мандак улья кал. Ага, техника тут кодек так бичи. Бу мандак курдук. И дальше был ручона. Ага, клейдин дане, он нун был лана, бу мандак курдук сурях булар. Ага, бу улахан дане, он мог бы морам бара мандак сухарях кохеп полоди. Ол уст ол паска инан турар, кадида инан турар курях кале. Бу тухкан Аллах иди. Бу булана мин тух мандак гюлелер биттен. Биддестереха. Бу булана тухпар үчүгө. Бу кимирдерби манага атылыбын. Онна он линейка булугабын. Онна тухкаланы янка биемистина. Ондугу янан турар мехедеп атканны да аны сүппет. Чыгайды. Кихи тугу бару концепт да. Онна холбура хунер да хирге манны кигин раз. Бата билеген кихи караган аалар хакайдыр кистир болбуттар ди хайкалар. Олин, он на тухан на хочу и бай и хит полон так сидит. Хеп, ага, бубла она корер бы курдук не манна ухон нерия хабар. А манна ки тугу угон себе. Бубла она тух кадин она мута ого бле тух тен. Ого ну сохотар ого манна тух бле хунарга ден она мамулукта манна бубла она тух урок кадин. Кыргыттар закулкаларын токторун хэт эветер токкабулана кухняга кемпиети да кисякка болот чигенде кихелок кырчык тас костюмү кек тас костюм анык декор анырты кулары тара интерьери ага жейс тутулун мандык тугары бар болганы кихе астынар онна били эрекес буллага ди хайлинен оңо хук болан кихе кандай ордук сыналыр ага ордук кинеха анан и танлыхым багарагын ди нахачыгай мира яхай бу бэйн жаргын тухынан кепсэвиккер мақтал өссі дағаны бу жаргын бұрағыма кескілях болуын, инекілях болуын әлбәк күгі бу керан ары үйерет онна жаргын өссі дағаны әлбәк онна үрдік анылах болды. Күндік рәтшілер бейт, бұқұрдық бейгәйт әме сөбілі үрдіріктақ боллақытына ұлсы бүкірін ұлсы неген қаған дағын ұттон ханағытын түйір бәкке, хатаммада ден хана бәкке, бұрақ бәкке салғыр болу. Мира, бұл наға шөйдік күджік бәйтін қолы бұрыттан кепсәді. Оның күндік рәтшілер сақа хатабыта хоқ перейіне үрі көрің, сәрген бірге болың. Күрсек қадері.